Nguing ngagai berita bukai. Perintah Sarawak keran negap pemansang bidang astronomi enggau aeroangkasa nyadi inisiatif strategik nempa rebak bepenemu, ngembuan runding saintifik sereta bepenau napi pemar dudi hari. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, penemu astronomi ukai semina disiplin sains tang mega bisi kaul ti engkeman enggau penemu bekaul Israk enggau Mikraj seraya nyadi pelasar ungkup raban Islam mereti ke pemesai tengkebang Tuhan nengah penemu enggau teknologi moden. Mengenai dengan program kita nak menubuhkan pusat astronomi dan Kerajaan Sarawak dah bersetuju 150 juta. Dan saya minta diubah-ubah sedikit, yang mesti menjadi pusat penyelidikan dan memahami mengenai dengan ilmu astronomi. Dan saya minta bukan saja inisiatif itu daripada Jabatan Mufti, tetapi Jabatan Mufti bekerjasama dengan University College ICAT, dan kita telah menubuhkan fakulti aerospace di University College ICAT. Iya madah munyi nya lebuh pengawa makai selamat enggau solat hajat Agensi Islam di Kompleks Islam Sarawak kena hari Lima. Premier Sarawak mega madah inisiatif nya deka dipejalai nengah kerjasama strategik antara Upis Mufti Sarawak enggau Institusyen Pelajar Tinggi Inggi Sarawak, iya nya College University ICATS ti diatu nyendia pelajar ba bidang nya dikena nempa pakar dalam sains angkasa, teknologi satelit sereta sistem komunikasyen. Ku iya, pengawa nguasa teknologi angkasa diatu nyadi entara penentu pengering menua maju kelebih agi ba sukut pengelikun, sistem komunikasyen global, atur sereta nyimpan data kelimpah pengelebih merati bumi nengah pengawa ngena teknologi satelit. Jadi kita di Sarawak tu, mau nak mau kita mesti ada anak Islam yang dapat kita sediakan dengan ilmu-ilmu yang terkini, cyberspace, satellite communication, satellite equipment, launching of satellite dan membaca apa yang ada di kawasan space tu bagi kita nak penetrate space dan kita setidak-tidaknya tahu sama ada kita boleh bersaing dengan negara-negara yang mempunyai ilmu yang terkini. Jadi anak kita mesti kita hantar untuk mendalami ilmu itu. Berebak enggau nya, Premier Sarawak nyemetak madah ke pemesai guna nguasa jaku English teknikal nentu ke rebak biak mereti, nguasa sereta ngena penemu sains moden ba dunia nyata. Iya mega madah Perintah Sarawak deka terus negap pemansang sekula antarabangsa nengah Yayasan Sarawak ti ngena silibus Cambridge enggau pelajar Islam nyengkaum hafazan Al-Quran sereta mereti ke tamadun mensia dikena nempa nembiak ti disebela ari sukut pemansang duniawi enggau ukrawi. Iya mega bisi nyebut bekaul pemansang pansik teknologi tinggi di Sarawak nyengkaum nengkebang chip Artificial Intelligence AI nengah kerjasama saintis menua enggau pakar antarabangsa nyadi chara tumu nguasa teknologi strategik. Sama datai Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Luyar Besai Sarawak Datuk Seri Safri Ali, Sapit Menteri Beupis Premier Sarawak Penyeraris Projek Ungkup Agensi Pemansang Kandang Menua, Dewan Bandaraya Kuching Utara enggau Pekara Islam Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, Bala Sapit Menteri Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak Datuk Misnu Taha sereta Tuai Upis.